كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا، واجعلنا للمتقين إماما. Али Ӏимран тӀера, иншааллахӀ, кхидӀа тафсир дӀадохуьйтур ду вай. Цхьацца хӀумаш юкъахӀиттадала, юкъара валар нисделира. ИншааллахӀ, хӀинца кхин хӀума юкъа ца хӀоттаелчахьана, дерриг тафсир чекхдаккха ният ду вай. ТӀаккха дӀадоладалале, хӀара тафсир ша дӀадолалуш начале, цхьа хьадис ду, хӀокху муаллифо далийна, иза пропустить динера вай иза, хӀинца дӀадеша лаьара суна. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: لقد تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي. Ас шуна юкъахь бакъалла цхьа хӀума дитина, шу цунах нагахь санна тасалахь, цхьа сол тӀехь тилалур дац шу, сол тӀехь, со дӀаваьллачул тӀаьхьа галдуьур дац шу, Къуръан, суннат боху, Къуръан, суннат. ДӀахаьттича, цхьа по сунне бу бохуш болу вежарий, любойчуьнга тахана чӀогӀа модехь ду, Къуръанций, суннатций ву со бохуш дӀалелаш бу берриге. Ну, амма шен дегӀана ца дезаш долу хӀума нисделлачу хенахь, уже цигахь хуьлуш дац иза. Къуръанций, суннатций бу тахана дукхахболу нах шен дегӀана дезаш долу хӀуманна тӀехь. Шен дегӀана ца дезаш долу хӀума нисделча, Къуръан, суннат ца хуьлу иза, иза тӀаккха Ӏелимашнехан мненеш хуьлу кхин тӀаккха уже. Ӏелимнехан мнени ца еза бохург дац вай, но элчан хьадисан дуьхьал, Къуръан чуьра аятан дуьхьал мнени ялахь, и мнени, бакъдерг аьлча, цхьа а чоттош мнени яц. Ӏелимашнехан мнени хьаоьцуш ю вай, Къуръанна, элчан суннатна дуьхьал йогӀуш яцахь хьаоьцуш ю и мнени. Вуьшта мел дукха Ӏелимашнаха хӀуъа дийцча, и мнени хьаоьцуш яц. И тахана именно, тахана вай хенахь доккха лазар долу дера хьахо лиира суна. КхидӀа тафсира, Алу Ӏимран тафсир, иншааллахӀ, дӀадоьшур ду вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. АллахӀ, и воцург кхин цхьа а вац, и воцург кхин Дела вац. Ал-Хьайюл Къайюм, дийна ву иза, лаьтташ ву иза, массо а хӀуманна тӀехӀоьттина ву иза боху. Цуьнан тафсир. الحروف المقطعة للتنبيه على إعجاز القرآن. الحروف المقطعة, то есть цхьацца даьхкина элпаш ду, вайга тидам байтархьама, и Къуръанал сийлалла, иза Къуръанан чӀогӀалла, то есть чудо Корана бохург ду-кх и, цуьнан вай тидам байтархьама. فهذا القرآن الكريم, хӀара Къуръан, лераме долу хӀара Къуръан, منظوم, вовшахтоьхна ду, من أمثال هذه الحروف الهجائية, иштта долу хӀара алфавитни хьарфашах, хӀара алфавитни элпашах вовшахтоьхна ду. فليأتوا بمثل سورة منه, тӀаккха Дала дойла цара, Къуръанах ца тешаш болчу наха, хӀокху чуьра суратах, цхьана суратах тера кхин цхьа сурат далош бохуьйла уьш боху. إن استطاعوا, нагахь санна шайн ницкъ кхачахь, ницкъ кхочур бац церан. Кхаьчна бац. الله لا إله إلا هو، أي لا معبود بحق إلا هو جل جلاله. Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а вац, إلا هو, и воцург, جل جلاله, сийлалла чӀогӀа хилла волу бохург ду иза, ша буквально аьлча. الحي القيوم, дийна верг, массо а хӀуманна тӀехӀоьттина верг, أي الباقي الدائم, то есть даим хир верг, القائم على تدبير شؤون العباد, дӀахӀоьттина верг, шен лайш, шен гӀуллакхаш управлять деш. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه, хьуна Къуръан доссийна цо, элчане боху, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа, бакъонца, шел хьалха дӀадаханарг бакъдеш, шел хьалха дӀадахана долу жайнаш бакъдеш. أي نزله سبحانه بالحق الفاصل, цо доссийна и Къуръан بالحق الفاصل, фасил боху дӀахаддош, чӀогӀа хила долу бакъонца, бакъдерг шен чохь долуш. И хӀунда боху, بما فيه من الحجج الظاهرة, шен чохь долу дера, ясный, явный долу доводаш шен чохь йолу дера иза Къуръан чохь. Цундела боху بالحق. والبراهين القاطعة, дӀахаддош, доводаш, опять же, шен чохь йолу дера. مصدقا لما سبقه من الكتب السابقة. Бакъдеш шен хьалха дӀадахана долу жайнаш, шен хьалха дӀадахана долу жайнаш, السابقة, дӀадахана бохург ду, المنزلة على الأنبياء والمرسلين, диссина долу пайхамаршна, элчанашна тӀе. وأنزل التوراة والإنجيل, цо доссийна Таврат, Инжил, من قبل, хӀокхул хьалха, то есть Къуръанал хьалха, هدى للناس, нийса руководство йолуш нахана, нийсо йолуш нахана. أي أنزل سبحانه التوراة على موسى والإنجيل على عيسى, АллахӀа доссийна цӀена ву иза Таврат Мусан тӀе, Инжил Ӏийсан тӀе, من قبل نزول هذا القرآن, хӀара Къуръан доссале хьалха, ليكونا هداية لبني إسرائيل, и шиъ хилархьама, Таврат, Инжил, нийса некъ хилархьама, яккха бану Исраилшна. وأنزل الفرقان, нийсо йоссийна АллахӀа боху, Фуркъан бохург ду, бакъо харцо къастош долу хӀума. أي وأنزل سائر الكتب الإلهية, дисина жайнаш диссийна АллахӀа, الإلهية боху, божественный боху ду, الفارقة, различающие, доькъуш, بين الحق والباطل, нийсо бакъо къастош, والكفر والإيمان, куфрал, ийман. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. Бакъала, АллахӀан аяташна керстанал деш болу нах, царна чӀогӀа Ӏазап хир ду. АллахӀ онда ву, АллахӀ онда ву, ذو انتقام, бекхам беш ву. Интикъам бекхам бу. أي إن هؤلاء الكفار الذين جحدوا وحدانية الله, хӀара керста нах, признавать ца беш болу АллахӀ цхьаъ хилар, وكذبوا رسله, цуьнан элчанашах ца тешаш болу, ца тешаш болу, لهم في الآخرة عذاب دائم شديد, даим хила долу Ӏазап хир ду царна, чӀогӀа долуш долу къематдийнахь. والله جل وعلا عزيز أي غالب لا يغلب, АллахӀ сийлахь онда ву, غالب لا يغلب, массо а эшош ву, ша эшалуш вац иза, ينتقم ممن عصاه, бекхам беш ву и шена Ӏеса хилчарна. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Бакъала АллахӀа цунна гучуьра долуш дац, цунна ца гуш хӀума дуьсуш дац, في الأرض ولا في السماء, дуьненахь я стигалахь цхьа а хӀума, هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء, и шуна шен деза сурт хӀоттош ву шайн нанойн кийрахь шу долчу хенахь, кийрахь шу долчу хенахь, كيف يشاء, шена ма лаьа. أي لا يغيب عنه سبحانه أمر من الأمور, цхьа а хӀума къайладолуш дац цунна боху. أمر من الأمور, цхьана хӀуманах цхьа а хӀума, لا مما يحدث في الأرض من أعمال البشر. Дуьнен тӀера адамаша лелош долу хӀуманашах дац цунна къайладолуш, ولا مما تفعله الملائكة في السماء, я маликаша деш долу хӀума стигалахь, иза дац цунна къайладолуш. وهو الذي يخلقكم على الصورة التي يشاؤها في أرحام أمهاتكم. И ву иза шу кхуллуш, шена лаьаш долу суртехь, шун нанойн кийрахь шу долчу хенахь. من ذكر وأنثى, стагах я зудчунах, وأسود وأبيض, я кӀай, Ӏаьржа, وطويل وقصير, я лекха, я лоха. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Кхин Дела вац и воцург, онда ву иза, хьикмат я ву иза. أي لا خالق غيره, кхин цхьа а вац кхуллуш ши воцург, ولا معبود بحق سواه, баккъал шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а вац, العزيز الذي لا يغلب ولا يقهر, онда верг ву иза, ша цхьаммо эша ца веш, لا يغلب ولا يقهر, цхьа маьӀна ду, الحكيم في صنعه وتدبيره, хьикмат я ву иза, мудрый ву иза, ша хӀу дечу хӀуманна тӀехь, ша управлять деш долу хӀуманна тӀехь. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. И ву хьуна тӀе жайна доссийнарг. Церан и жайни чохь ду, и жайнах ду آيات محكمات, явный, ясный, понятный аяташ ду цу чохь боху. هن أم الكتاب, и аяташ أم الكتاب, коьрта, жайни коьрта бу и боху, то есть основные аяты этого Корана бу, то есть وأخر, кхин ду متشابهات, сомнительный, сомнительный аьлла боху ду, неясный, нийса вахар ду, неясный аяташ ду, то есть дӀа ма деш ца кхета церах, кхечу аяташна, мухкаматашна тӀедахийта дезаш хуьлу уьш. أي الله جل جلاله, АллахӀ сийлахь ву иза, هو الذي أنزل عليك هذا القرآن, хӀара Къуръан хьуна тӀедоссийна цо, منه آيات محكمات, хӀинца ма-аллара, мухкам аяташ ду цу чохь, أي واضحات بينات, ясный, понятный, لا التباس فيها ولا غموض. ولا غموض, цу чохь непонятность, неясность яц цу чохь боху. كآيات الحلال والحرام, хьанал-хьарам дуьйцуш долу аяташ санна, هن أم الكتاب, уьш коьрта аяташ ду элира вай, أي أصل الكتاب وأساسه, то есть основа этого Корана, цуьнан бух бу и боху, то есть цуьнан коьрта бу и боху ду-кх иза. وآيات أخرى متشابهات, кхин аяташ ду неясный, لا يتضح فيها الأمر, тӀаккха гучу ца долу хьал, иза аяташийн хьал гучу ца долу, إلا بالنظر الدقيق الثاقب, цхьа чӀогӀа хьажа долу, цхьа тонкий, цхьа ойла еш, ойла йича бен, иштта хьаьжча бен, царна лаьаш, цунах, иза аяташах лаьаш долу хӀума гучу ца долу. كآيات الحروف المقطعة في أوائل السور. Например, и алиф, лам, мим, ясин, и элпаш санна, кху сураташ долучохь долуш долу, и элпаш санна, например, боху. وآيات الروح في خلق عيسى ابن مريم. ТӀаккха рухь дуьйцуш долу, то есть са дуьйцуш долу аяташ, Ӏийса кхолларехь Марьям кӀант волу. فمن رد المتشابه إلى الواضح المحكم فقد اهتدى. Нагахь санна цхьаммо муташабихь дерг, неясный дерг, цо мухкам тӀедахийтахь, ясный долчу аяташна цо тӀедахийтахь, فقد اهتدى, иза нийса дӀагӀур ву боху. ومن عكس فقد ضل وزاغ, нагахь санна кхин хӀума дахь, то есть наоборот, и муташабихь кегадахь, иза галвер ву боху, дӀахьевзар ву и боху. ولهذا قال بعده, цундела АллахӀа вай хӀокхул тӀаьхьа аьлла: فأما الذين في قلوبهم زيغ, шен кийрахь дӀахьовзам беш, шен кийрахь цхьа цамгар йолу нах, فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله, уьш и муташабихь долуш аяташ кегадо цара боху, питана даржархьама лелош ду цара иза, цунах шайна ма-лаьа таъвил дан гӀерташ, цуьнан шайна ма-лаьа тафсир дан гӀерташ лелаш, цундела лелош ду цара и боху. То есть шайн дегӀан лааман дерзо гӀерташ леладо цара и боху. Тахана гуш ду вайна и хьал боху дерг аьлча. Шен лаьачу агӀо дӀахьийзо гӀерташ дукха нах бу. أي فأما من كان في قلبه عدول عن الحق, касательно того, кто, например, боху ду хӀара, шен кийрахь дӀахьовзам, нийсонна тӀера дӀахьовзам бос болчо хӀун до, واتباع للهوى, шен дегӀан лааман тӀаьхьавазар шегахь долчо хӀун до, فيتعلق بالمتشابه منه, и муташабихь долчунна тӀе тасало и боху. То есть и кегадо цо, طلبا لفتنة الناس عن دينهم, нах шен динах юхатоха гӀерташ, дӀахьовзо гӀерташ нийса долу динах, وطلبا لتفسيره, тӀаккха цуьнан тафсир дан гӀерташ, بما يوافق هواه, шен лаьаш долу хӀуманна ма-лаьа и дан гӀерташ. Шен лаьаш долу хӀуманна цуьнан соответствовать цуьнга дан гӀерташ и тафсир. كما فعل النصارى, эрмалойша ма-дарра, حيث زعموا أن عيسى ابن الله, цара, когда они сказали, что Иса — это сын Аллаха, وهو جزء من الله, иза АллахӀан дакъа ду цара аьллачу хенахь, احتجاجا بقوله سبحانه, ТӀаккха далил даладора цара, АллахӀан дош далил даладора цара, وروح منه, то есть цунах тасабелла. أخذوا بالمتشابه, хӀара муташабихӀ дерг хьаэцна цара, وتركوا المحكم الذي بين حقيقة عيسى. Мухькам дерг, ясный дерг Ӏадитина цара, тӀаккха и сущность, Ӏийсан сущность хьан вайна билгалъяьккхина долу. وهو قوله سبحانه, иза Делан дош ду, إن هو إلا عبد أنعمنا عليه, иза вац шуна сан лай бен, ас шена ниӀмат дина волу. قال تعالى: وما يعلم تأويله إلا الله. Ца хаьа цуьнан таъвил, цуьнан тафсир, и муташабихӀ дерг хаа ма деза, хууш цхьа а ма вац, АллахӀ воцург боху. أي وما يعلم تفسير المتشابه, и муташабихӀ долчун толковани хууш ма вац, ومعناه الحقيقي, цуьнан нийса долу маьӀна, إلا الله رب العالمين, АллахӀ воцург, массо а Ӏаламийн Эла волу. كما قال سبحانه, АллахӀа ша ма-аллара: ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي. Цара хоьтту хьоьга и рухьах лаьцна, санах лаьцна. قل الروح من أمر ربي. И рухьа АллахӀан цхьана хӀуманах хӀума ду хьуна и боху. То есть цуьнан хӀума ду иза, кхин цхьанне хууш хӀума дац иза, АллахӀана дика хаьа бохург ду иза. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. Ар-расих бохург чӀагӀвелларг бохург ду. Ӏилмангахь чӀагӀбелла болчара олу, тхо цунах тешаш ду, дерриге а АллахӀегара ду. أي والثابتون المتمكنون من العلم, Ӏилманах чӀагӀбелла, тасабелларш, цу тӀехь чӀагӀбелларш, يقرون بعجزهم, шаьш слабый хилар признать до цара боху, فيردون العلم إلى الله, Ӏилма, то есть цуьнан и хаар, муташабихӀ дерг, кхидерг, цара Ӏилма АллахӀе тоту цара боху, то есть АллахӀана дика хаьа олуш берш бу уьш. ويقولون, цара олу: آمنا بجميع كلام الله, тхо теша массо а АллахӀан къамелах тешаш ду тхо. المحكم منه والمتشابه, мухькам дерг, муташабихӀ дерг шиннах тешаш ду тхо. فالكل من عند رب العزة والجلال, и дерриге а АллахӀегара ду. وما يذكر إلا أولو الألباب, хьехам ца хуьлу хьекъале дайшна бен бохург ду. أي وما يتعظ ويتدبر بهذه الآيات, хьехаме ца хуьлу, ойла ца йо хӀокху аяташна, إلا أصحاب العقول السليمة, шен хила ма-деза хьекъалш долу наха бен, ас-салима бохург здоровый, здравый бохург ду-кх. المستنيرة بنور القرآن, серладевлла долу Къуръанан нуьрца. Цара бен иза хӀуманна хӀокху аяташна ойла еш яц. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Я АллахӀ, хӀай тхан Дела, тхан дегнаш дӀа ма хьийзаде Ахь, Ахь уьш нисдинчул тӀаьхьа. Тхуна ло Ахь Хьайгара къинхетам, баккъала Хьо и къинхетам луш берг ву-кх. تعليم من الله للعباد. АллахӀо шайн лайшна Ӏамийна хӀума ду хӀара боху. أي قولوا, аша ала: يا ربنا لا تصرف قلوبنا عن نور الهداية والإيمان, тхан дегнаш дӀа ма хьийзаде Ахь иза нийсонан, ийманан нуьрах, بعد أن هديتنا إلى دينك القويم, Ахь тхо нисдинчул тӀаьхьа, Ахь тхо дӀахьовзийначул тӀаьхьа Хьан нийса долу дин тӀе, وشرعك المستقيم, нийса долу шарӀ тӀе, وامنحنا من فضلك الثبات على الإسلام, Хьайн из Твоей милости Ахь тхуна ло Ахьа чӀагӀдалар ислам тӀехь. فأنت يا رب المتفضل على عبادك, Хьо, хӀай Дела, المتفضل على عبادك, Хьайн диканиг деш верг ву Хьо Хьайн лайшна, بالعطاء والإحسان, хӀума даларца, царна кхин дика дарца. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. Баккъала, тхан Дела, Хьо баккъала ву нах вовшахтухур берг, цхьана денна шена чохь шех шеко йоцуш долу де ду иза. Баккъала АллахӀа ша делла долу дош дохош вац. وقولوا أيضا في دعائكم, аша баккъал, аша ала кхин шайн доӀанехьа: يا ربنا إنك جامع الخلائق. ХӀай тхан Дела, Хьо ву нах вовшахтухур берг, ليوم لا شك في وقوعه, иза денна вовшахтухур бу Ахь, уьш хӀун де ду иза, ша хиларехь, ша и де охьадожарехь шеко йоцуш долу де ду иза, وهو يوم القيامة يوم الحساب والجزاء, иза къематде ду, хьесапан де ду, бекхаман де ду. فإن وعدك حق, ахь делла долу дош бакъ ду, وأنت لا تخلف الوعد, хьайн дош кхочушдеш верг ву хьо, и дохо ца до ахь. إن الذين كفروا, баккъала керстаналла дина болу нах, لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا, АллахӀан Ӏазапах церан даьхниший, церан бераш хӀума юхатухур, церан бераший, церан даьхниш юхатухур дац хьуна цхьа хӀума АллахӀегара бохург ду иза. وأولئك هم وقود النار. Уьш дерриге жоьжахатех, وقود бохург ша топ, дрова бохург ду иза, топливо бохург ду иза, то есть жоьжахатех багор болу нах бу уьш. Жоьжахатин цӀе шех йоккхур йолу нах бу уьш бохург ду иза. أي إن الذين جحدوا وحدانية الله, АллахӀ цхьаъ хилар тӀе ца дуьтуш болу нах, وكذبوا رسله, цуьнан пайхамарш бакъ ца беш болу нах, لن تفيدهم الأموال والأولاد, царна пайда бийр бац церан даьхниш, церан бераш, ولن تدفع عنهم شيئا من عذاب الله, Делан Ӏазапах цхьа хӀума юхатухур дац цара боху. وهم في الآخرة حطب جهنم, топливо гиенны хир бу уьш боху эхартахь, الذي توقد به نار السعير, саӀир ша цӀе жоьжахати ю, и жоьжахатин цӀе шех латор йолу топливо ду уьш боху. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم. Церан хьал тера ду, ФирӀавнан тӀаьхьахӀиттина болу нахах тера ду, والذين من قبلهم, церан дӀахьалха дӀабаханчарах тера бу. То есть Къурайш бохург буьйцуш, элча, Ӏалайхиссалам, дуьхьал, элчан дуьхьал бевлла хилларш. كذبوا بآياتنا, сан аяташ тӀе ца дитира цара, أي شأن هؤلاء الكفرة من قومك, хьан къомах болу хӀокху керстанийн хьал, كشأن جماعة فرعون وأتباعه الضالين, цуьнан тӀаьхьахӀиттина болу, ФирӀавнан тӀаьхьахӀиттина болу цуьнан жамаӀатах, церан хьолах тера ду вер хьал боху. ومن سبقهم من الأمم الباغية, тӀаккха церан хьалха дӀабаханчарах тера ду, من الأمم الباغية, то есть бакъонна тӀехбевлла, бакъо тӀех Ӏаддитина, несправедливость лелош долу умматашах. كذبوا بآيات الله الواضحة الساطعة. Цара Делан аяташ признать ца дира, ясный долу. فأخذهم الله بذنوبهم, АллахӀо уьш лецира, то есть царна Ӏазап дира, и церан къинош бахьана долуш, والله شديد العقاب, баккъала бекхам, наказание чӀогӀа еш ву АллахӀ. أي أهلكهم الله ودمرهم, АллахӀо хӀаллакбира уьш, بسبب معاصيهم وجرائمهم, церан къинош, церан преступленеш бахьана долуш. وعقاب الله شديد لمن كفر به. АллахӀан наказание чӀогӀа ю шена керстаналла динчунна. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. Ахьа дӀаала керстанахана, шу эшор ду, шу вовшахтухур ду жоьжахати чохь. Жоьжахати чохь бу, жоьжахати чу дигна вовшахтухур ду шу, وبئس المهاد, ма чӀогӀа вон меттиг ю-кх иза. Михад ша цхьа куз охьа тесна, например, цхьа меттиг кечйича, и цунах ша михад олу, тӀаккха жоьжахати царна кечйина ю, куз бац, только цӀарах кечйина ю. أي قل يا أيها الرسول, ахьа дӀаала, хӀай элча, لهؤلاء اليهود المكذبين لرسالتك. ХӀокху жуьгташна дӀаала ахь хьан рисалат, хьан пайхамаралла тӀе ца дуьтуш болчарна, ستهزمون في الدنيا, хӀокху дуьнен тӀехь эшор ду шу, وتجمعون وتساقون إلى جهنم في الآخرة, вовшах тоьхна дӀа лохкур ду шу жоьжахати чу эхартахь. وبئس الفراش الذين تفرشونه نار الجحيم. ЧӀогӀа вон меттиг ю аша шайна нисйийр йолу меттиг, نار الجحيم, иза жоьжахатин цӀе. قد كان لكم آية في فئتين التقتا. Шуна знамени ма хиллера шина группанехь, шина тобанехь, التقتا, вовшахкхеттелла. فئة تقاتل في سبيل الله, цхьа группа яра, цхьа тоба яра Делан некъахь тӀом беш, وأخرى كافرة, важа керста яра, Бадрехь хилла гӀазот боху дуьйцург. أي لقد كان لكم يا معشر اليهود عظة وعبرة. ХӀай жуьгтий, шуна хьехам ма хиллера, في جماعتين التقتا يوم بدر, Бадр дийнахь вовшахкхетталла жамаӀат, шина жамаӀатехь. ودارت بينهما الحرب, цаьршинна юкъахь тӀом хьевзира, جماعة مؤمنة تقاتل لإعلاء كلمة الله, цхьа жамаӀат яра муъмин, бусулба жамаӀат яра, тӀом беш яра Делан дош хьалаойбуш, لإعلاء كلمة الله وإعزاز دينه, дин, АллахӀан дин чӀагӀдар дуьхьа. وجماعة كافرة تقاتل في سبيل الشيطان والأوثان, кхин цхьа тоба яра, керста тоба яра, иза тӀом беш яра шайтӀан дуьхьа, шайн идолаш дуьхьа. يرونهم مثليهم رأي العين, царна гира уьш, бусулба нахана, керста нахана гира, шозза шайла дукха, رأي العين, шайн бӀаьргарца. ХӀокху меттехь Ӏеламнаха разный тафсирш дина, хӀинца хӀокхо динарг дӀадоьшур ду вай, диснарш дӀадуьтур ду вай. أي يرى المؤمنون الكافرين, бусулба нахана гуш бара керста нах أكثر منهم مرتين, шозза шайла дукха, رؤية حقيقية ظاهرة, баккъал долуш долу гарца, بالعين المجردة, المجردة бохург, бӀаьргацаний бохург ду-кх иза. То есть кхин цхьа а хӀума доцуш, المجردة, кхин цхьа а хӀума доцуш, деккъа бӀаьргацаний, لا بالخيال والأوهام, моьттуш дацара и боху. الخيال, воображение бохург ду, الأوهام, иза جمع ду وهم. Или وهم. والله يؤيد بنصره من يشاء. АллахӀо гӀо до шен гӀоьнца поддержать во шен лаьарг. إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Баккъал и цу хӀумангахь хьехам бар, хьехам бу хьекъал долуш болчу нахана. أي والله جلت عظمته, шен сийлалла чӀогӀа хилла йолу, ينصر من يشاء من عباده, шен лаьачунна гӀо до шен лайшах. وقد نصر جنده المؤمنين على قلتهم, цо гӀо дира шен муъмин болу эскарна гӀо дира цо, على قلتهم, уьш кӀезиг болшехь, على الكفرة المشركين وهم كثرة كثيرة, керста нахана тӀехь, мушрик болу многобожникашна тӀехь, وهم كثرة كثيرة, дуккха а болу. وفي هذا النصر موعظة وعبرة, хӀокху толамгахь, хӀокху гӀонгахь АллахӀо царна дина долу хьехам бу, لأولي العقول السليمة, здравый хьекъалш долчарна. روي, дийцина, أن النبي عليه الصلاة والسلام, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, لما انتصر على المشركين في غزوة بدر, элчано, Ӏалайхиссалам, толам баьккхинчу хенахь мушрикашна тӀехь Бадр гӀазотехь. ورجع إلى المدينة المنورة, Мадинате йогӀу веанчу хенахь, ظافرا منتصرا, толам баьккхина волуш бохург ду. جمع اليهود فقال لهم, жуьгтий хьагӀовш доьхна цо цаьрга элира: يا معشر اليهود, хӀай жуьгтий, أسلموا قبل أن يصيبكم الله بمثل ما أصاب قريشا. Ислам дин тӀе эца, АллахӀо шайна тӀе даийтале Къурайшна даийтинарг. То есть эшам. فقد عرفتم أني رسول الله حقا, шуна хаа ма хаьа, со АллахӀан элча вуй баккъала, وأني نبي مرسل, со пайхамар вуй ваийтина. فقالوا يا محمد, цара элира: хӀай Мухьаммад, لا يغرنك من نفسك أنك قتلت نفرا من قريش, хьо Ӏеха ма войла хьан дегӀах, хьо Ӏеха ма лойла, тенах Ӏехалуш вац хьо. أنك قتلت نفرا من قريش, ахь цхьа тоба, Къурайшах цхьа тоба хӀаллакйина аьлла, хьо чӀогӀа ма хетийла хьуна бохург ду иза. كانوا أغرارا لا يعرفون طريقة الحرب. لا يعرفون طريقة الحرب. Уьш тӀом бан, нийса тӀом бан метод йовзуш нах бацара уьш. إنك إن قاتلتنا, баккъала ахь тхоьца тӀом бахь, عرفت أننا نحن الرجال, хьуна хаар ду хьуна тхо тегарий дуй, وأنك لم تلق مثلنا, тхо саннарш ахь встречаться ца биний. فأنزل الله, тӀаккха АллахӀо доссийра: قل للذين كفروا ستغلبون, иштта аят доссийра боху. الآية. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة. Нахана хаздина дегӀан лаам безар. Зударах, берашах, والقناطير المقنطرة, والقناطير قنطار جمع ду, богатство бохург ду иза. Вовшах детташ долу богатствош хаздина, деших, тӀаккха хӀун ю хӀара, серебро хи. أي حسن للبشر, хаза дина адамашна حب أنواع الشهوات, разных дегӀан лаамашах разновидностей, уьш дезар хаза дина, التي يفتن بها الناس, шеца адам дӀахьовзош долу. من النساء, зударшна цӀена дӀадолийна. من النساء, зударх, وبدأ بهن, тӀаккха и зударшца дӀаволавелла АллахӀ, لأن الفتنة بهن أشد. Цаьрца долу питан, ша питан бохург ду динах дӀахьовзар, чӀогӀа долу дера, والميل نحوهن أعظم, и цаьрга дӀахьовзар, уьш болчу агӀор хьовзар чӀогӀа долу дера. والبنين, юха бераш хьахийна, أي الأولاد, бераш, لأنهم بهجة النفس وقرة العيون, уьш хьан дегӀан самукъа долу дера, хьан бӀаьрган нур долу дера, то есть хьан бӀаьрган самукъа долу дера, уьш гуьчу самукъа долуш. والقناطير أي الأموال الكثيرة المكدسة, дуккха долу даьхни дуй, вовшах детташ долу, من الذهب والفضة, деши хи, дети хи долу. والقنطار في اللغة, къинтӀар бохург лугӀатехь, المال الكثير الذي لا يحصى. Дуккха долу даьхни ду иза, дагар ца долуш долу. والمقنطرة, и хӀун бохург ду, أي المكدسة, то есть вовшах тоьхна, والمخبوءة, дӀадиллина, في الخزائن, шайн цхьайолу складашкахь я дукха, من أصناف الذهب والفضة, из разновидностей золота и серебра, والخيل المسومة والأنعام والحرث, шайн тӀехь меченый говранаший, тӀаккха скотий, тӀаккха посеваш боху, меченый бохург ду, أي وزين لهم حب الخيل, говраш езар хаза дина адамашна, المعلمة بعلامة تجعلها حسنة المنظر. Шайн тӀехь цхьа отметка йина йолуш йолу говранаш. И отметко и церан хаза вид йолуш и говранаш яеш йолу. وهي الأصيلة الحسان, породистый, дика говранаш ю уьш боху, أصيلة, породистый бохург ду. والأنعام, скот ю, и хӀун ю, هي الإبل والبقر والغنم, то есть верблюдший, бежнаший, тӀаккха уьстагӀий. فمنها المركب والمطعم, церах юуш ерг, тӀехууш ерг ю, والحرث, тӀаккха посеваш элира вай, وهي أنواع الزروع والنبات والثمار, уьш разновидности посевов, тӀаккха кхийолу дӀаюьйш йолу растениший, тӀаккха плодиш, لأن فيها تحصيل الأقوات, хӀунда аьлча цу чохь ду, иза хьарс чохь ду, хьуна даа дезаш долу массо а хӀума долуш ду цу чохь боху, цундела вайна езаш ю и. ذلك متاع الحياة الدنيا, иза хӀокху дуьненна кхача бу. والله عنده حسن المآب, АллахӀегахь уггар дика юхаверзар, дика возвращение ду кху. То есть массо а дика мел долу хӀума АллахӀехь хир ду къематдийнахь боху, то есть эхартахь. أي هذه الشهوات المذكورة, хӀара дегӀан лаамаш вайца хьахийна болу, هي زهرة الحياة الدنيا, дуьненан хазаллаш ю уьш, وزينتها الفانية الزائلة, хазалла ю иза хӀокху дуьненна дӀаер йолу. والله عنده حسن المرجع والمصير, хаза юхаверза меттиг, хаза верза меттиг АллахӀегахь ю. وهو الجنة, иза ялсамани ю, دار الخلود والنعيم, иза меттиг ю даима шена чохь вечность йолу, шена чохь даим долу ниӀмат долу. فلا تغتروا بنعيم الدنيا الفاني, Ӏеха ма ло хӀокху дуьнен тӀехь долу ниӀматашах дӀадевр долу, عن نعيم الجنة الباقي, шаьш даим хир долу ялсаманин ниӀматашах дӀа а хьевжаш, хӀокхерах Ӏеха ма ло бохург ду иза. قل أأنبئكم بخير من ذلكم, ахьа ала цаьрга, я Мухьаммад, ас дӀадийций шуна цул гӀоле дерг, хӀинца вай хьахийна долу хӀуманашшал гӀоле дерг дийций шуна, أي قل لهم, дӀаала цаьрга, هل أخبركم, ас шуна дийций, بما هو أفضل من كل شهوات الحياة ونعيمها الزائل. ХӀокху гӀоле дерг дийций ас шуна, хӀокху дуьнен тӀехь долу дегӀан лаамашшал дӀадер долу, цу тӀехь, дуьнен тӀера дӀадер долу дуьненан ниӀматашал гӀоле дерг дийций шуна боху. للذين اتقوا عند ربهم, Делах кхоьруш болчу нахана АллахӀегахь, جنات, бошмаш хир ю, تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها, шена лаххула татолаш лелаш, даим хир бу уьш, даим хир болуш цу чохь. أي للمؤمنين المتقين يوم القيامة, Делах кхоьруш болу муъмин нахана къематдийнахь حدائق وبساتين فسيحة, бошмаш хир ю, яккхий йолуш, تجري من تحت قصورها وجوانبها أنهار الجنة. Лела а лелаш, шайн чохь йолу замкашна лаххула, шайн чохь йолу цхьайолу меттигашкахула лаххула лелаш, ялсамани тӀе толуш, ماكثين فيها أبد الآبدين, даим хир болуш цу чохь хьал хир ду церан, даимна, أبد الآبدين, всегда бохург ду-кх, вечно. وأزواج مطهرة ورضوان من الله, цӀена хир болу зударий хир бу царна, АллахӀ реза хилар хир ду царна. Ай, ولهم زوجات منزهات عن الدنس والخبث. ЦӀена зударий хир бу царна, дӀацӀанбина болуш массо а боьхаллах, لا يتبولن ولا يتغوطن, арабахар хир дац церан боху. ولا يحضن, я хьайд хир дац царна боху. ولا يعتريهن ما يعتري نساء الدنيا, царна тӀе а догӀур дац дуьнен тӀехь болу зударшна богӀуш болу баланаш, уьш хир дац царна боху. وفوق هذا لهم مع ذلك النعيم. Цул сов хӀокху ниӀматца, цул сов رضوان من الله عظيم. Сийлахь хила долу, сийлахь хила йолу АллахӀ реза хилар хир ду царна боху. АллахӀигара. كما جاء في الحديث القدسي, къудси цхьана хьадисехь ма-дарра: أحل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا. Шуна тӀе ас сайн реза хилар доссор ду, хӀокхул тӀаьхьа шуна цкъа а оьгӀазвур вац ша. رواه البخاري. والله بصير بالعباد, АллахӀ шен лайш гуш ву, أي رقيب مطلع على أعمالهم, гуш ву, хууш ву церан Ӏамалш. فيجازي المحسن بالإحسان, цо бекхам бийр бу дикачунна диканца, والمسيء بالإساءة, вочунна вонца бекхам бийр бу цо боху. ХӀокху тойтур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.